La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ha? An ke ni ke mengeri. An ke ndo Alla kura ke lenki kiyen pa, o ku yogo muru moxon pa, men berke ni ke wori. A ga ri yogo berken su ɲama, da ga ra ki kami masala ni har tamma mari. Da ga ra ki foto an bay kati, yaxari ni duro ŋa ra, a ni tanu ŋa kata. Ha? Na bure ɲaxaran kin cugula nan jarabi nan ŋa ra ke an ŋa taxu nan ŋa ndu borna kati ke koy. Tati an ke ɲaxari. Yaxaru men men bore ke. Yaxu ɲa. Sarno do gema. Yaxaru men men bore. Ha? Anti gonda hay kitan na daga tam le gan na kati njarno ŋa. Hay kitan na xibaru ngirandi yaxe mo. Ani xibara yaxe mo. Ntara ngedde sa. Ka kebe murna ma ken kitan ŋa. Wala ka kebe mur kitar ken kitan ɲeme. Ani ro kiye. An nan muni kate ta ɲeme. E ku yaxaru haqqile lo koy. An ga na ko wona ɲingu te wona ko. O ga tuwa wonde ame nga to ɲingu ta. Nke ti digame yoro nan kamma koy. Nke ti digame yoro nan kamma. Parce que nke sefene ta Allah. لا تركن للناس ولا فعل لهم، كلها لوجه الله. Nke ti to xotanti na ta. Asu Allah jate kanema. Ni murala ba. E golle go ta Allah kanema ken golle men hani ngira. Laxara. Fu. Nken laxara murtinda kabande ko. Nken tan ken murte. Ni kebe kanda an pakre lo gani. Aga wo kebe hakle lo kene. Parce que kina bure na ga sukura na ga jara, na ga fitna. An ken do Allah girani ko yogo murmo ɲan kene. Ha, an ken do garen bana xalo ngan do kinga me fay na ga me daga mun daga diga lu kono me daga na tila bena ta wonte le ken ko sarma ti kunna yogo bere. Bere ke ɲeme. Ga kebe kono kelen ki fi asna'il khitba. Wallahi, muren biren ga kebe kono yugo ndo gare. Iga me muren biren de a ga ra iga mulina ga gare ngara me iya mula. Ken biren ga kebe kono har yaga no. Qabla al-aqd, nan jame tammarin kani. Wallahi fo ko ni lenki. Ha? Wallahi yaga ndonti ko. Kubenu tammarige mani hile ga kebe kono kelen har tammarige ton ta kono. Tammarige ton kebe kono kelen yaga no nyime made made. La ilaha illallah. Xaranmoxo ran do yaxare ga giriya, seytaane an do ŋa de. Ke seytaane baane an tini yaxare ke ni du bora. Ke seytaane baane an tini an na yaxare ke fay. An na foro mun pay, an ga na hay yaxu ŋa deberna a do kunda gan te Suisse na garanti. Yani, hinu ŋa kelen ga ŋa la ŋa ke ɲaxare. Halla na iller katan xare, a na yaxare ke, a na yaxunda, a na yaxare ke, yani, tubbe gandi, a na yaxare ke, xibaarun tubbe gandi men. A na ille fotana yambana ɲaxa kare. Parce que an ga na ro ho ŋeri da, ajabatka, ken ga na illa an kaba kono, a ri foro mun da foye no kutana, an na ille ken kan bono xare. Est-ce que sera ro ke baten? Ke sigina ken moro moro nan jabe. Kundu an kene. Parce que fofana ke an ni ken pantila ke ŋa, seytaane ri ken bona nda na kita, a ri ken ɲoxunda ŋa, kita na ŋilla ŋa Allahu kurbatane. Yugu gebe ni kunda. E Allah. E Allah. Wa yugu bora no ŋa no re wona tongo mera. O yugu yugu no ano borina mere. Na ŋunu, na ŋunu magandi. Kuleti na bali, nan taxu. Nan du amba kati xari. Ke xari kanu ɲana ŋara ke ba gira ɲugo. Woti yaxarun xa haqilun na loxo, xa haqile loxo de. Yaxarun baqile loxo. I feran xoren xani. إن كيدهن عظيم. Sarahatan. I feranun xoren de. Yaxarin fera xore gume kelina ga ŋalla ken kanu ya ga ken ŋalla ken furumu. Yambange ga kenya koy koy na ŋa sitin kama nan toxi ambada mangi wutu. Feran xoren. Na tante ɲa fay. Aran ken xa haqile loxondi da mbatti ŋa an xa ŋunu mbagandi nan bore. Yugo be ga bore kati yaxare ŋa, nke ken ta ken paki tan ŋa ala kulli hal. تعجبت بك، يا له من عجب، كيف يكون ذلك؟ هذا ما ينبغي، أنت رجل، أين الرجولية؟ ها؟ ثم ترسل إليها، ما الفائدة؟ أنت عاقل، أين العقولية؟ ترسل إليها، أأنت عاقل؟ أين عقلك؟ أين ذهب عقلك؟ أين ذهب عقلك؟ An pakkele ke daga minne. أنت صراحة تجاوزت والله. أنت بكل صراحة تجاوزت والله. An ke an dangi buru, an ke mbaran dangi an ni wuɲa gundi. Ka terengo na tuwaxu ndega men ko أنا لا أمل في الكلام. Lenki yogo muru moxo lenki tongun teri. He, nga yaxare mulla me kundu fetire. Ndo yaxare mbane ga téléphone ga me fayna ga photo ngalla ga duyamba photo ngalla gi munon doke ma. Taxa kunga kenya yogo. Ke yogo berke nteri ke yogo ɲame, a ɲame, yogo ke ɲame, a ɲame, a ɲame. An pate gana kuruma tana ga ndo kinga ilana commencé non te ke fo xana ke. Ke fo xa seba mbay. An ni ke xalle ɲama lew parce que a bore. A ga diga min jukko har yaxanu mako. Ha, tamma mari. Har tamma mari gento kele yegum mani amma rotay. An ki ɲaxare ma kuto. Hakkile suntanga. Ha, yaxare ɲanama yaxare Allan kannana kebe ga duragana. Ken ti dugene borene fiyo an ti dugene. I du yambana katanga fiyo. A ga dangi. هذا الوجه كفين. Kitin kano yaxani. La ko a ga dangi kendi. Anta kenga la moxotane. Har kunga langana kunga la kelen gande gani kanyarandi na mengeri. A di sarano. Mais an da bane kun. Ha? Jam poto ga mbay ngare, ngamula na ɲaxi, est-ce que nga, a na poto ɲana may gotu. Ho farampere. A na dun yamba. An ti ni hari meleka. Ha, xa ŋa na ŋeri giya ɲi meri sarahatan fil waqi. Tabta'id anha. Alla dun bakka anta mulla na range tellement que qabihatun, wallahi. An ŋeri ɲa ŋeri, wallahi. Ya laha min qabaha. Ya laha min qabaha, wallahi. Ŋeri ɲa ŋeri kempa ɲa wale. Ngai gani du deberi ku téléphone kam ala kulli hal. An ken kabanti ni en du yare wa ke na do daga anten. Ŋeri ɲa ŋeri dangene. Ala haqilun toxo me yugu ko a yaxaru kuturu ku foto na yere ku firon. Daga anten ku TikTok ku love no ku Snap no. An ŋeri yaxare suturo ke billahi an toxo ɲime. Silamaxu noro ŋa ro kebe, an ni jatena kelenki. Dina noro ŋa ro kebe kelenki, dina paramperenda, a noro ŋa ro kebe kelenki, a loxo yaxaruni kelen. E wallahi. Dina noro ŋa ro kebe kelenki, a ro dina parampera ŋa ro kebe kelenki, kenti du borra kata. Xempe yaxa la xoro kiti ŋa nanti ŋa ani dampon xari. Noro, silamaxu noro, a giji menda sellam. Xa duna noro kelenki, ken do yaxarun ke. Duna noro, jarabe noro, fitna noro. Ken ɲa ndiya, a foromun bange giji mutanu falle. Kitu, xumu, nuxundu, yaxe, imme, inte. Ni kiya kona kelenki, nan an toxa ɲimme ko, nan jarabe. Xa dugon ce fewna la lenko. Kiya ni duna di, o ko a kono. Woni kono ti Allah. La akhaf lawmata la'im. Wonti kana direge ndegi. Xa sefe, a ga kurno, a ga ma kuro kamma, a ga yan xa ga wurni kote, wona a ga gollu surumutu, na toxo mi balle. O ku ta xonta na ke adu. Ala kulli hal. Arna wiro sa ɲoda, har be ko ke dina xidima. Ke dina de menare. O ku ke dina de mana, o soro kitene ya ke dina de mana do battenga. Pour que o ku ke dina de mana mo no ga de ba. Kalle mbana la no te non te fo farante. O ku ma tampi, o nti tampi ke dina konna. O ku nta mulon tampi. O ku ma tampi, o nti tampi, o nta mulon tampi. Allah no de ma. أعاننا الله. نسأل الله أن يعين. Allah na de man de wallahi. أن يعيننا على ذكره وعلى شكره وعلى حسن عبادته. Allah no de ma ku fanna tiga ne ngama. Ala ahin ko nge, ala bit mo sire. Kuna Allah ɲagana ke. إن شاء الله تعالى. بارك الله لي ولكم في القرآن ونفعني وإياكم لما فيه من الآيات والذكر الحكيم. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. معكم فضيلة الداعية الشيخ سوغ حاليا في مالي باماكو.